Aruba, awe djaweps nos ta dos dia leu, dos dia leu di e dia grandi, di e maraton di All to Car cu benta di auto. RBC ta dicidi di pone cos grandi, RBC y tambe Nagico cu e seguro ta pone un cos grandi aki den e showroom di All to Car. Anto abo mester cuminsa prepara. Bin awe caba djaweps Trempan, kuminsá mira rònt, kuminsá puntra i prepará pa e djasabra grandi. Kaminda ta bai tin pre-approval. Ora bo yega kinan kaba, ya RBC ta bisa bo, bo ta aprobá, laga e proseso kana i den dos tres dia bo tin bo outo nobo. Gilbert, kon a bai yo? Kon a lanta wei djaweps? E smak t'ei? Super positivo y tambe hopi reaccionnan positivo y p'esey nos lo kier inclui cada persona cu ta mira e live aki pa percura pa no pèrdè e oportunidat aki, vooral den lokual e outonan ku nos ke ofresé bo ku un deskuento sumamente grandi i p'esei tambe no esei so, pero tambe e free tint i e dos último servicenan na unda ku akinan bo por haña esaki kompletamente grátis. Awor bo tin e bounan kinan na diferente modelo, un pikòp bunita kinan di bou riba gasolin dòbel kèp, papia ku nos. Korekto, nos tin e dòbel kabina di e lokual ta bou. Esaki bo por usa el con e ta parti di gasolin, e ta two wheel drive y tambe e ta 2.0 cuatro cilinder. E auto akinan ta completamente bon ora cu abo ke core como familiar y tambe e ta super espacioso paden y tambe e ta un auto cu ta core super tremendo y pesey nos lo ke invita bo di bia riba djasabra pa bin haci un test drive tambe pa cu e parti di e vehiculonan di bou. Esaki tin base riba kaya. Sí, sí, sí. Esaki ta resultando super bon. Esaki no ta un un secreto. Alto Car ta gewoon completamente bende autonan cu ta den tecnologia avansa y cu ta resulta super bon riba mercado. Y awoki bo sin tambe van di carga y van di pasahero. Cu imagennan cu mi colega Bendy Lee ta bay mustra Aruba na e momentonan aki. Corecto. Nos tin e esun di di gasolin, e cargo van. Esun di gasolin ta Bai sali solamente 44 mil florin riba e dia aki. Esei ke men bin probechá di dje pasobra imaginá bo, e preis di esakinan ta kai na 52 mil, e ta bai wòrdu baha te na 44 mil florin, ke men pa esun di kargo vèn di gasolin i esun di eléktriko lo wòrdu baha di 63 mil, e ta wòrdu baha te na 47.990. I esaki tambe RBC ta finansiá bo ku sero florin den bo sako. Korekto. Esei ke men ku si abo ke pasa i ki pa haña un pre-qualification, pasa kinanan, nos ta djis trae karòda pa bo i inmediatamente bo ta bira haña bo aprobashon. I p'esei nos lo ke invitá bosonan pa bin kina. Doesn't matter si bo ta un partikuler òf bo ta bin komo un business, bin kinanan i nos ta kla pa yuda bo pa bo por haña bo aprobashon. I kon ta ki pick-upnan aki, double tire patras ku ta koyi basta karga? Korekto, esakinan te ainda nan ta resultando super bon, no na Aruba so, pero internashonal tambe, i e ta esaki ta di gasolin i tambe ta 1.5 cuatro cilinder, dus e ta e ta tòg un bon outo, e tin dos tire patras, bo por mira, einan ta na unda ku e ta kompletamente tambe ku e ta wanta heavy equipment tambe, keme e ta un bon tipo di pick-up. I p'esei nos ta rekomendá tur komersiante ku kier un pick-up pasa kinana i nos tine kla pa bo pa asina bo tine pa bo haña aprobashon i bo por bai kuné tambe. Danki, esei ta Gilbert Webb den sales aki na Alto Car mustrando bo y splicando bo cu RBC ta bay tey pa bo pa financia bo bo auto den ocho aña cu cero florin. Si semper bo a soña cu un auto, bo cartera no ta duna etc. No ta problema. Na RBC akinan na Alto Car djasabra awor ta dia grandi, bo por haya bo auto, bo auto electrico, gasolin, auto di carga, auto sedan, auto van, SUV, loke cu bo ke. Nan tine pa bo aki y Nagico ta cla pa duna bo 35% tambe ariba bo seguro, descuento ariba bo seguro nobo si bo ta desea of no claim si abo tin caba. Pues keda pendiente, no perde, bin awe caba, cuminsa mira shop around akinan den e showroom di Alto Car y djasabra wak bo por tey tambe di ocho di mainta pa ocho di anochi cu e compra di auto hunto cu RBC y Nagico den Alto Car.